Hello guys, welcome back to another hunting video. Tujan phat na jong hi avel a hunting a kache kit hin jong chu amasa kache na chu gimnei kasah jeh chun, tujan phat na avel a kache kit hin. Nangho nong nahet cheh diu hin amun ho ga ve leu chun nahet jing diu hin masa a kasei banga gamleng hon thil git ana to nau kache na a thil gimnei tahtah kana to na ho avel a hijeh a chu tujan phat na kache kit hi. Tujan nong thu sei tam pou tin. Hiche lai lah hin gamleng ho, gamleng jin a masa kasei banga chun, kajoi hong hin amu diu hin. Lai lah hi mi kitung, lai a hi kitung uva. Langa khu kasei banga chu chulai thingle a khu. Lai a pa thingle a khu na guys. Thingle a hi. Thingle a hi. Sajo ana chan jiu hin. Ka camera hi kicheh pon jeh a chu kichanga kicheh thei lou hin, hijongle kigel thei mu tin. Tu hin pan u hite. Hiche ko mun a hi avel a kahung kalson kit hin. Amasa kahung a na um uve ti kahet na sasa hung hijongleng. Seikhel bolkhel um jongle kihethem utin, kingaidam utin, Pathen minin. Hijongle avel a. Git nei sempi kit uvin tia avel a kahung kit hin. Na um nalai u ham, na dalhah u hitam ti hetchetna avel a kahung kalson kit hi. Nangho dai chavai ding le, nangho phin lunghang ding le nangho su lunghang ding maimai a hung kahi pon. Kei vang imacha neilo thei lou diu, Pathen mina. Lai lah hin masa kache na chu avel a kache kit ning hin ijat ve ijat hih ve mong kahe pon kei nong. Ahivanga chu kache popo jeng hin masa kache a gimnei jeh a chu avel a kajot kit hi. Tun video chu ve tau hite. Masa a chu lai lah a thingbah kisem hin. Thingbah pul lah lah a kilha a sung themong kisem ahile kilom in lai lah hong hi. Gin ho, thil gin hong chu na jah cheh diu katahsan in. Camera chu thih lou, ilou kicheh mo na kah la chu kathih hai hin. Tununga meeting a kakiche le vuibu chu ana sa lheh jengin. Tuninga vang chu video sem ding kiti in kakalson nauva chu nam ngailutna jal a, Kuki Inpi in thil tohgon neina a kache u hin. Hichea chun video hin sem a hin upload ding kati hin, hivangin thil ho hung kisuh thei lou phat. Hey guys. Thei king jing e. Nga kon hai hung. Pi hai mo hu chu. Ala hung kisem in. Guys, king mong mong jing e. Kei vang ima Pathen mina, Jesu Christa mina, imacha neilo thei lou diu, hivanga gin, git, Ipi gin hitam. Na nop nop na sem thei u hi. Na ja. Hey, guys. Danger mong mong ve. Laiya um ho hi, a yang se khat ani u hai. Hin thah bol kit temo vo. Tuni lha vang, guys. I bot. Mong mong jeng, guys. Na ja vem. Thilha sung thima ei hung seh hin, ei sep kha dih dih ingin kei jong. Nanga hung hi, hung ding hin. Khat vei. Kum suh ji jong um ji hi, nung ka chin hi. A khul behseh in tulai hi. Na mu cheh diu ka tahsan in. Thil gin ong chu na ja diu ka tahsan e. Hey. Hey, oh, guys. Akihot jing e. Ka king mong mong jing e tun lha vang chu. Kei chun ana dalha tauvin te kati hin. Hivang hin dalha pouvin. Kihethem u te, loi le pai cheng. Dum ka chep ding hi. Mahong ni het, nangho nong ni het cheh diu hin itobang dinmun ho tenga le ipi bol ngai ham. Hui. Guys, ka ot. Ka ot le leng hi. Ei sukha dih dih jing ve. I suking mong mong ve tun lha vang chu. Pu ina. Avel in hin bol kit le phan te. Na. Loi chun nang na ja cheh uvem athil bol chu. Gimnei mong mong e lai lah vang hi. Um mong mong e ti vang kihe chen mong mong e. Mo amasa a ong. Gimnei jeh a chu vel a ka kalson kit hin. Kei chun tabang behseh nung. Thil gin ho hi kijat tapon te kati hin. Avel a hi vang a, avel a. Tabang kijat kit nin. Hi king jap jap mi nge. Thu hung sei tam pou tin. Gum thut in bol leng hite. Lap cheh chu ing na, guys. Lai la ho ho ka che kit tep nge khat le. Kihot jing hi, guys, lai la ho hi. Na mu uvin, amun nong hi. Ava che le, ava le hahsa jin. Lai la ho hi. Pu le jing in. Vaiso masa a kache a vot nin eitha jeh chen hin. Eiha vol chah uvin. Tu chung jong hi. Hiche ma hin. Tujan thim lang kamat doh doh chu kan vetsah diu hi. Phone hi mi a banga phone pha kei. Kei hile, hoi kei a torch vah louva challenge kabol ding hin. Hivanga mi a bang hilou jeh in. Ala hung hin. Ana um jina chu. Hin thah bol kit uvo. Langa hu ima ama lheh lheh ta kilou ve. Kamit sunga thu kang. Hui jong anung nung in na. Pung hai ham ho to. Are, jong vot. Kong chop ve tu. A danger thei mong mong ve. Vot ong he aman cha nga mo hin te. Ui lai lai e te khom jiu ham. Ni la ding a lai dan chu dei um e. Kija behseh keng lah ho kavah le leu te na. Git ija jeng uvem. Nangho chun ngai nom uva, na vet nom jiu hi jeh chun. Amaho hin. So. Eish. Lingman hon lu koi toh. Sa vem, guys. Kana avai ti lai ham ham pa ho. Amaho koi hi vong ham na. Agam nei ten thil gin khat hin sem uvo. As, kama ti hong chu. Lu koi ngen ngen, lu koi ngen ngen hi ve na. Nam, hei. As. Thei dem. Ate, guys, lut ji him him um hi a no eng hoi na mu chu na. Lai ho hung. Lai la ho ho kihot nin. Hei, katen. Nangho nang paten ve uvin nang. Camera a ive hi jeh in. Phat jousen ki revise thei pon. Na ka kho doh jeng em, ka kap doh jeng em ho paten ve ji uvo. Komina. Tap jeng kit tai na. Halo dan dan che jeng hi guys. Namu em he? He? Thingkung hi namu u. Lut ding la anoh a jeng hin tabang lah hi put dinga um hin. Alut ji um hin. Agit thei jeng e, guys. Gel thei meng u hite. Hei, kanung langa ho. Kanung langa ho po e. Guys, ithemkhat in phuh nu tin. Ka vet ngap ding ahi. Lang hi lampi hin, hivang agin na don chu. Chi lut na ding ka kihol le leng kating, ka lut ding ahi. Noh soh jing e, hoilang, hoilang chu. Kan ten, namu chu na. Ala hi chi na thei mai mai hi in. Van iti. Lai noi la ham kati, guys. Lai la he. Lai la hung king hin. Sum hung hung e. Sa kai bo. Kiphina bang nge. Kiphina lunghang a to bang nge. Ka hung hin ama hai mo. Ka chi hung ama abang jing e, guys. Ti hi jot na nge. Ja vem. Kap, kap kit nung na sa diu ka tahsan e, guys. Ahung, hung kap e na. Ama hung, ama thi mong hin ti. Ka chi ji hi. Ama behseh jeng e, ka lut thei len ta ka. Ka nung ka keng ka jitna sah langa hung ibol u, lang langa hung bol u. Ajo a hung dalha langa hung chu. Khut hung boi, khut hung beh hin ti. Guys, bol hung bol sot pou te na. Ama hung hin ama thi mu le kilom e, ka chi jong hi. Hey, guys. Hung, ipi pi na pe tan. Acha, acha. Guys, nel ti a jong theu hi. Ana chu kiha pao ngam tapon. Leng le. Lai lai a kit hung. Lai a kit ka ja hin. Hilanga ka che a chu. Hilanga ka ja kit hin. Lai a che to thei hi pon. Ano dan na mu chu. Guys, um mong hi um sot val nom mong um pon na. Video hi ngah lang nai utin. Ka che ding hitan, na um na um lou u hetchetna chu ka hung hin. Tuvang chun na um ve ti ka hechen mong mong tauvin. Ka kile ding hitan, Pathen mina ka nung nahin jui lou diuva kiti mu hi. Guys, dalha pai jeng tange na. Um sot ding ong chu danger behseh jeng e. Songa ong eiseh kha deh deh ong hin tun lha vang chu. Tujan vang hi. Guys, nai na bol toh ti bou ti guys. Danger behseh e. Thei jong he thei dau hin ti. Ka che jong hi. Guys, sa ve ni. Ha, suh pu lheh jeng e. Jan vang hi gimnei mong mong jeng e. Masa a sang chun iha bol uvin. Guys ho, chi tange na, um sot val ding ong chu. I loi le gol toh kiche le vang chu. Aboi ding hin i chang hi na kah la chun, jan ong sot tan. Kei jong tuni meeting a kiche le. Chol hung kichol in, imacha sei thei, bol thei, tohdoh thei kinei lou vang a chu, i tha, i panna, i pan theina chan tia kivetsah a, kiche jeng a bou hin. Kei jong ka chol in, ka che le ka vah le no, ka vah le le no, really tabang a meeting bol a che kahi jiuvin. Ipi le video a chan hin ngau tin. Nilhah dang teng le, dang dang jong i vet vet diu hi. Tun lhah chu hilai a hi avel a che kit ding kati jeh chu ana gimnei ahi jeh in masa ka chen chan ka chen sang sang tun lhah, jan khat a kana chena pa chu gimnei jeh a chu avel a ka che kit ding hi. Chibai tau te na. Gamleng ho lampi hi jeng in. Loite ho chan hin video hi nga tau te na. Ka chen ding ho sauvin, ka chen ding ho chan kap ding jong chu hahsa kit in na. Chan hi tante o ka video hi. Ave jousen like, comment, subscribe bol lou lai hon jong eina bolpeh uvo lungset in.